I pozdrav ljudi, dobar dan i dobrodošli u još jedan video na Slow Motion MN kanalu gdje će ovaj auto Mercedes 190 koji će uskoro imati 500 konjskih snaga dobiti upgrade, odnosno ojačavanje kočnica. Fabi Bilstein 300 mm disk sa Mercedesa V210. Da li će moći da se upasuje na Mercedesa 190 koji trenutno ima 260 mm jednodijelni sićušni mali disk? Ovom autu kočenje će definitivno trebati, tako da ostanite do kraja videa da vidite da li smo uspjeli da ugradimo ove kočnice, a ono što smo uradili u prethodnom videu, ugradili smo od marke Fabi Bilstein kompletan prednji i zadnji trap. Tako da ovo bi bio jedan lijep finish na tu kompletnu priču oko trapova i kočenja, pa da vidimo šta će se desiti. Da li bi neko volio da ovo bude njegov auto nakon ovakvog udesa? Pa iskreno da vam kažem, ne poznajem takvu osobu, ali znam da je ovaj auto udaren 2018. godine i da je stigao nakon toga u Srbiju. Bezbroj automobila ljudi stiže u države Balkana, udarenih, ukradenih sa vraćenom kilometražom upravo iz Europe i svih ostalih dijelova svijeta. Vi to možete da preduprijedite, odnosno da se osigurate od takve vrste prevare tako što ćete taj auto provjeriti preko Car Verticala uz moj popust od 30% koji dajem vama preko koda MOTION, ili još jednostavnije samo kliknete na link iz opisa i automatski ste dobili popust da vidite jedan ovako detaljan izvještaj. Ovo vam je recimo Alfa Giulia koja je 2018. bila u udesu i evo da vidimo kako izgledala nakon tog udesa. Kao što ste već imali priliku da na kratko vidite, jako loše, znači većina automobila bila je oštećena. Ovo vam je ona sportska verzija QV sa 510 konjskih snaga i zaista smatram da niko ko vozi sportski automobil ne bi volio da ga kupi a da je pritom bio ovako oštećen. Pogledajte ovo ljudi. Ima tu dosta slika gdje se može vidjeti kompletno oštećenje. Evo je kilometraža. U ovom slučaju je regularna. Imamo izvještaje od 2017. do 2021. godine. Znači, auto se vozio nakon 2018. bio udes i onda se vozio opet, znači napravljen je i prešao je, vidite koliko od tad, a evo vam ovdje detaljno i u ovoj sekciji da vidite koliko je bila ta šteta, na koliko je procijenjena, kao što vidite mnogo novca. Ovdje vidite kompletnu opremu automobila kao što vidite i vidite naravno gdje je auto bio. Švajcarska, udaren tamo i onda je stigao u Srbiju. Da izbjegneš mogućnost da budeš prevaren, iskoristi kod MOTION ili klikni na link iz opisa da dobiješ 30% popusta za provjeru na Car Verticalu gdje ćeš provjeriti sve o autu koji želiš da kupiš ili koji si nažalost već kupio. Kao što sam rekao, Fabi Bilstein 300 mm disk. Pogledajte kako izgleda naspram felne. Već sam ovo pokazivao u jednom od prethodnih klipova i živo me interesuje hoće li ovo moći da se upasuje, jer smatram da će ovo da donese dosta bolje kočenje ovom autu i da nam ništa suštinski puno više od ovoga ne treba. A šta mene plaši u svojoj ovoj priči? Plaši me činjenica da kad ukucate na Google ili na YouTube ili bilo gdje Mercedes 190 Brakes Upgrade, odnosno ojačavanje kočnica za 190 na engleskom, vama izlaze kočnice sa 124, sa jačih verzija 124, sa jačih verzija SL-a R129, sa C klase V203, ali nisam u početku mogao da nađem nikoga ko je stavio kočenje sa 300 turbo dizel V210 E klase buljavog okaša, koje sam ja od početka želio da stavim, iz razloga jer mi se dopada tačno 300 mm da mogu da koristim i dalje 16 točak i smatram da je to sasvim dovoljno za ovaj auto i stil vožnje koji će taj auto imati. Međutim, kao što sam rekao, kad uđem da pogledam, nisam mogao da nađem apsolutno nikoga ko je to uradio iskreno, a već sam bio kupio dijelove i počeo sam da se plašim, daj, šta da radim ako ne bude pasovalo. Međutim, Bogdan, kod kojeg danas idem ovo da radim, mi je rekao, brate, ako ne bude pasovalo, mi ćemo da se potrudimo da ga napravimo da pasuje i potrudit ćemo se da to ugradimo. Šta će se dešavati, da li će pasovati, da li će biti problema sa kočionim crijevima, da udara neđe u neke dijelove trapa, da udara kočioni sistem drugim dijelom nekim u dijelove trapa, da izlazi i previše, ulazi, vidjet ćemo što će se dešavati. A sad ću da vam pokažem kočiona klišta koja sam ja
farbao i tu smo imali ogroman problem, zato što prvi put nakon što se ih ofarbao, boja je krenula da se ljušti sa cijelih kliješta, ja sam to bio i oprao, pa čeličnom onda četkom, pa onda opet pravo odmašćivo, potrudio sam se zaista dobro, ali ja sam to farbao u žuto, a žuta boja zahtijeva bijelu podlogu, odnosno bijeli špric kit. I to je ispalo, vjerujte mi, mnogo loše. Svaki put kad uđemo u sobu, kad vidimo u granu i ovo odeklo, nekako dan mi ljepše krene, vjerujte mi. A evo vam i kliješta, a evo vam i spirale, to nisam možda ni trebao da vam pokazujem, i blok je ofarban, ali više o tome u sljedećem videu. Ovo su vam kočiona kliješta od 300 turbo dizela, ovo su sa 124 250 turbo dizel koje sam htio da stavim, međutim, gledao sam da li se poklapaju ove rupe, znači širina ovih rupa sa širinom ovih rupa, da li će pasovati na glavčine ovi držači i hoće. E sad što će se dalje dešavati, to ne znam. Uglavnom, evo kako su sad ispala kliješta, mislim da su dobro ispala, jedino na ovim mjestima gdje su se naslanjala, vidite da su se odrala, morat ću to da zatačkam. Znači jednostavno kako ih god naslonim, nisu bila potpuno suva, vjerovatno. I za to su se odrala, nisu bila zakačane niđe. Ovo ćemo sad da čistimo, ove dijelove, i da to spremimo. Cilindri su isto tamo, te gumice. I da nosimo to, ljudi, kod Bogdana, pa da vidimo što će da se dešava. Sve sam sredio. Eto kliješta, evo cilindri. Jedino ovdje ostalo ovo, stvarno to ne mogu dirati sad. Ovo sam uspio da očistim, da maknemo na žuto. Mislim, to su dijelovi koji će svakako se prljaju, ljudi. Tako da, evo ova dva dijela. Evo diskovi jedan ispod drugog. Pakne. To je sve. Da vidimo sad posle 15 dana da li može da upali. Na leš akumulator pali. Čudo je benzinac. Kao i obično, bio sam prvo krenuo, pa sam zaboravio pare, pa sam vratio prodavnicu, kupio nešto i evo sad idemo. Reglaža i dalje nije odrađena, pogledajte kako volan stoji, auto ide pravo. Tako i s okašem bilo, volan je stoja nakrivo, bukvalno pola godine nisam htio ga reglažu da odradim dok sve ne dovedem u red i zamijenim amortizeri i cijeli trap sredim i gume promijenim. E onda kad sam na kraju to sve sredio, onda sam mu ispravio reglažu i tako sam ga posle prodao. A s ovim autom neće biti tako, jer kad se ugradi ovo, znači ove kočnice, sljedeći video vam je ugradnja diferencijala i polosovina i kardana. I onaj tamo video, ja mislim da će biti spuštanje auta sa drugim felnama i to sve da se kompletira. Prije toga auto će morati na reglažu jer idemo poslije toga na tehnički, da ga registrujemo. Tako da će se ovo brzo riješiti. I nekoliko sati kasnije, tu smo u autoservisu Bogdan, kod mog istoimenog druga Bogdana, koji je sad otišao da proba jedan auto koji je bio na velikom servisu. Upravo smo ga završili, mislim on ga je završio. Evo je mečka parkirana, da se postavi dizelica i dižemo je, skidamo prednje točkove, skidamo stare kočnice i da vidimo što možemo da napravimo. E sad, pokazao sam vam ove dijelove sve prije no što smo krenuli. Što se tiče farbanja ovih kočionih kliješta, dosta sam zadovoljan na kraju kako je sve ispalo. A jedva čekam ovaj disk da legne. Inače, evo i update što se tiče sklapanja motora, još uvijek nismo počeli, ali kao što ste vidjeli, blok je vraćen nazad, ofarban je blok, glava isto gotova, završena. Čekam klipnjač da mi stignu za nekoliko dana i onda će svi dijelovi biti kompletirani i da preuzmem set lanca koji mi je već stigao također. Kad to ekipo stigne, onda stiže Rade Vujičić koji je trenutno po puteva, vozi kamion svaki dan, vozi gorivo. I taman, u međuvremenu će se on malo rasteretiti što se tiče posla i da ufatimo 2-3 dana da sklopimo taj motor, a u međuvremenu na auto, znači, rade se kočnice. Trapovi su već napravljeni naprijed i pozadi, da se stavi taj diferencijal, polosovine i prednji dio kardana, da se spusti auto sa novim oprugama, amortizerima i da se stave one ljepše felne. Evo ga, Bogdan stiže. I onda da se registruje auto i nakon toga
neđe u decembru potencijalno da se počne motor ubacivati. Jedva čekam to. Bogdane, samo dođi da pogledaš ovo. Ne znamo će se vidjeti na kameru. A? Opet se družiš sa budućim super turbom, prijatelji. Bolje izgleda ovako kad pokisne na časti. I dosta ti je ovo, prijatelju. Taman da ti je na ruke. Moga bi oni na ove gume proći tehnički. Može. To je prednje? Prednje, jesu iste? Je. Iste, zadnje? Zadnje. Iste i to dobro. I to dobro, da se nastavim s ovim. Idemo. Nas nije u kuće da ga povedemo. Nećemo hoće da idemo, neće gore po nas. A ja neću da ga izvedem na kišu, ljudi. No čekam da se osuši i da dođem do Bogdana. 12 godina ove drže. Ove ubijaju kako drže, druži. Što veliš ti da si iskaplja, a? Dobro. Neće vidjeti. Da mi nešto prezalogajimo. Sitno. A ljudi, mi uopšte nismo pričali o tome šta da radimo ako ovo ne bude moglo. A baš ako ne bude moglo. Mora da može. Samo tako treba pričati. A Bogdan? Ali ga most napraviš, što misliš? Hoće da ti tako. Kako god da brneš, hoće. Varit će. Pogledaj ovo, ovaj jad. Mrčani. Što ti da ovo? Mi će ovo zićemo bez kočnica ako ne bude moglo se spakuje. Pa kad spakujemo, stavit ćemo. Ne, prednje mičemo skroz, da ga olakšamo. Da spremimo za trke. Ako ti proklizak ključ vrću Rada Vujičića, ali ovoga drugoga. Da dođe da buši. Ne onoga majstora, no ovoga drugog. Šajvrta, brate, što je izjavio da će da uči posao. I to, bre. TRV pločice neko stavio. Diskova nema. Diskova nema, glavo. Publika će te viče, neozbiljan si, punih usta pričaš. A, neće. Bolje na žvaku da žvaćem. A ja sam gleda, Bogdane, ove rupe što si ti gleda da se poklapaju, ali ne znam na što si mislio da neće možda moći. Ovo izbači nas. Aha, to. A gdje bi moglo da udara? U disk da ne može da stane. Disk da ne može da stane. A disk je od 300 turbo isto. Od tih kliješta. Sve okej. Samo uši ove na glavčinu će da odgovarati. Aha, da. Znači, mrtvi smo potencijalno. Može. Sviđa. Ovo mrčeš, a? Sam ćeš tebi da prehodiš. Sira. E, tako i to izgleda, ljudi. A nikako, slobodno. Mora ovo da pasuje. Ako ne bude pasovalo... Brate, moraš da prestaneš da radiš na stvarima koje usporavaju, da radiš na stvarima koje ubrzavaju da bi išli napred. Znači, kočnica da maknem odmah. Tako je. Počinje. Alo? Spremaj se. Ovako ne se skače. Čekaj, se sprema za mrtvo. Pa hoće li moći Bogdan? Daj ti nosače vamo, pa ćemo ići možemo. Nemam, brate, dok auto ne spuštimo ništa. Sa 260 mm na 300. Sa 258, ja mislim, čak na 300. Tako je nešto. Ovaj jednodijelni, gdje je onaj leš? Evo ga. Šta ima ovdje? Nema ništa. A šta ima? Nema ništa. Aha, ljas.
Znači, miče, a? Miči to i sve i da želimo da ga vratimo, moram da ga ofarbam, a sad mi nemamo uslova, brate, nemamo vremena, će ovaj čovjek da se prečipuje i to je to. Nabavili smo ferme. Prave, Jako dobre odgovaraju. Od magnezijuma, koliko ima? 3 grama. Čisti magnezijum. Šta je ovo? Šta je ovo, Bogdan? Ovo kotor od celodažice. Može da služi kao šešir. Krunicu da nabaviš. Kruna. Ovo je oštro od bote. Viči ovo. Iscijepaj ga. Hoću, ali ja ne mogu. Ne može da se skine uopšte. Se ležaj, ovati. O tom neću doraditi, jedno ću ga izrezati. Jepe. Kako ćeš ga izrezati, crni kukač? Aha? Dobro, skidaš. Nemoj, skidaj ležaj. A ne, bez menosta. Ubij ga, brate, to maco, onda ako ga porežeš nekako. Još! Ja sam car spotter, brate! Ja sam car spotter, brate, možeš ga isturirat? Ajde. Osamsto konja, malo li je? Znači, vadiš ležaj. Da vidimo kako ostoji. Pakete za jebanci. Šta? Ovo? Ovo poliranje. Ovo je već ispolirano i to troslojno, ali hauba je baš loša i mora da se farba. Ne može li da je? Daj nosače, daj sve, ja. Krsta mi sve je tog. A što ih nisi izbušio? Aha? Što ih nisi izbušio? Kakvi to? A na licu ne sjećam burgina. To je za seljake, bre. Ajde, izbuši. Aha. Ništa to, nemoj bez menosti. Da ostanemo 2 dana tu da bušimo diskove. Noćemo neđe jednu noć da baš ono. Sad moraš da promijeniš rukavice. Jer ako ovo uzmeš u ruke, ovo Bog ne opraviš. Sad koja ide gdje? Aj znatni prijatelj. Znači ova bi trebalo ovdje, jel? Ne, druga. Hirurg se sprema za operaciju, ali ga neko zove da urgiraju. Alo? Ulak, op. Ovo je što to biti. A? Ne, seri. Ne može, jel? A znaš. Mora da može. Ma kako? Brate, ovo će da ga uspori, ovo neće da ga ubrza. Tako da... Da znaš što ti treba u životu. Znači da staviš paknu između noga, ja? To se dalo... Distanca se napravi da ih izbači malo nosač. Zajebašim. Podloške ovo se podlači. Rekao ti ja, brat. To ćemo lagano napraviti. Sad nju sebi ti prosadiš. Ne, to ćemo lagano da napravimo. Podloška, ako je samo to. Samo da se izbače, rekao bi ga Ništa stego, moramo dok ovo da uvatiti idemo se. za podlošku. Da. I koliko treba otprilike? 2 sata. 2 mm, prijatelj. A vidiš koliko treba, mar. Znaš koliko je manje ovamo, ovo više. A dobro izgleda, čast. Ne moram točkove stavljati, mogu na diskove uzeti. Ljudi, sat vremena kasnije, evo ih podloške. Sve 3 zajedno su 0,7 cm, tako? Odnosno 7 mm. Sada vidimo gdje će ovaj ludak da stavi. Vidimo gdje to ide, pokažem. Znači između glavčine i ovoga.
Da ne rade i general ako nam ulice na ulicu. Ali pošto da sipaju gorivo da ga izmere. Bravo, doktore. Jesi ti hirurg? Da je? Da je za šlepom? Okle, znaš da je sa šlepom. Evo radi. Evo da baš vidimo, ja mislim da nije. Jes časti. Nije u redu! Dejo! Vazda prile! Kako izgleda sad. Već dobro. Vidiš kad budu... Pušti ga. Pločice su daleko, moraš ga dosta spuštiti. Big break kit! Biće to dobro. Sad vidi ko jađe. Šta se dešava? Ovo je bre pravo, ljudi. Bogdane, gdje je torta? Nekoliko sati kasnije, ljudi, imamo sljedeći problem. Crijevo koje izlazi iz kočionog aparata, koje bi trebalo da ide do ovdje, vidite kao što je ovo crijevo ovdje, prevashodno nemamo crijevo koje nam treba po dužini, a druga stvar je što kad stavimo kliješta koja treba da idu na ovu stranu, zapravo ovaj izlaz koji je inače ovdje, on dođe s gornje strane i ubija nam ovdje u ovo. A kad stavimo kontra kliješta koja bi trebala na ovu stranu, kad ih stavimo ovdje, pogledajte ovaj ugao. Ne možemo crijevo da stavimo jer će da ubija u ovo ovdje. Tako nam treba Holender kao izlaz ovdje. O čemu se tu radi? Par dana kasnije, evo me u mojoj garaži, vratio sam auto ovdje, onu noć smo, nakon onoga što ste vidjeli, vratili sve. Znači, vratili smo staro kočenje na auto da bih mogli da dođem do kuće, jer nismo mogli da kompletiramo to, bila je subota, nismo imali gdje da nabavljamo dijelove, zatvorene su bile sve prodavnice, a i nismo znali šta nam treba. Generalno, ostalo je na tome da se ovo crijevo o kojem sam pričao prepravi, da se na jednu stranu stavi Holender, znači pri kočionom aparatu da se stavi Holender, a ovamo gore, ono skroz što sam vam pokazivao, da se stavi, da bude obični priključak. Međutim, prvo sam mislio to da prepravim kod jednog čovjeka, ali onda smo našli drugu opciju. Od Golfa 4, Seata i tako tih modela, pri točku ovamo, dođe Holender, a ovamo dođe obični i duže je to crijevo. To je ono što nama treba, 43-4 cm je dugačko to crijevo. Kupljeno je, prvo sam kupio bio od Okaša. Ta crijeva, vidite, ono ima na obje strane te fabričke priključke i kratko je na limit smo bili s njim i da se prepravilo. A onda sam posle toga kupio ovo. Evo vam ga, Holender s jedne strane, vidite. I dođe i šaraf, dođe sve, a sa druge strane je standardni ovaj priključak. E sad, bitno je bilo da ovaj Holender ima navoj, odnosno ovaj šaraf koji ide unutra M10 da bude i 1 mm korak navoja da bude. Tako da to smo nabavili, to nam pasuje, što je vrlo bitno.
Samo da vidimo ovu drugu stranu. Druga strana ista. Tako da crijeva imamo. A ovo ostalo, evo ga, tu je. Sve nas čeka pozadi. Tako da, žao mi je što u ovom videu nismo uspjeli da to napravimo, ali već u sljedećem videu gledate mnogo još zanimljivih stvari vezanih za ovaj auto. Isto, znači stižu mi amortizeri, spirale su spremne, hoćemo da spuštamo auto, da stavljamo felne druge, sad ću da vam pokažem, ne mogu da izađem od kuće, a ne mogu proći ovuda, ovo je katastrofa. Evo, kupio sam, znači, ovo je stara jedna guma. Ovo je još jedna stara, kupio sam dvije nove gume za pozadi. Evo ih dvije za naprijed ovdje, spremne, isto u odličnom stanju. Tako da felne su spremne. Ove druge 16-tice za montiranje, jer ove 15-tice uopšte ne mogu da se nabace dok su ova kočina klišta i diskovi novi na autu. Ne možete da stavite 15 točak uopšte. Tako da u sljedećem videu gledate montiranje svega toga zajedno, gledate kompletno kako će to da izgleda. I ja pravo da vam kažem, jedva čekam jer te neke stvari kad se završe, vodim auto na registraciju i počinjem konačno da ga vozim pomalo, a nedugo zatim ćemo da vadimo motor, ovaj benzinski, jer će OM606 da bude sastavljen za nekih 20 dana nadam se. Tako da vidimo se u sljedećem videu, pratite, gledajte. Ćao!